Ngobatin batuk tanpa harus pakai obat-obatan berbahaya berbahan kimia. Ini solusinya, pakai jahe. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel Ikhtiar dan Doa ya. Kali ini alhamdulillah kita bisa bikin konten lagi. Kita akan berbagi tentang manfaat dari tanaman ini nih, herbal, yaitu menggunakan jahe ya, mengobati batuk. Bisa juga untuk pilek ya. Jadi dari kandungan jahe ini banyak banget senyawa-senyawa yang berkhasiat untuk tubuh ya, bagus untuk kesehatan. Di antaranya untuk batuk ini karena di dalam jahe ini terdapat senyawa gingerol dan minyak asiri ya. Minyak asiri yang memberikan efek hangat di tenggorokan dan melegakan tentunya ya. Maka dari itu batuk bisa reda dengan ini insya Allah ya. Dan bagaimana cara kegunaannya, yaitu sederhana saja ya. Kalau jahe ini tinggal di ini aja ya, ini cara yang paling sederhana, tinggal dipotek aja sedikit aja segini, lalu dikunyah aja. Nah, jika Anda batuk, ambil aja jahe lalu potek sedikit dan dikunyah. Setelah itu minum ya sedikit dengan air hangat. Dan cara lain bisa juga menggunakan seduhan ya, ini dijadikan sebagai seduhan. Caranya cuci bersih jahenya lalu digeprek hingga keluar sedikit airnya ya, dan ditaruh di seduh ya, diseduh dengan air hangat atau air panas. Bisa ditambahkan gula merah juga. Insya Allah ya, ini efeknya melegakan tenggorokan dengan menggunakan jahe aja tanpa harus pakai obat ke apotek, obat warung atau obat kimia ya, yang bikin efek samping kadang merusak sistem pencernaan dan sistem saraf ya, kadang bikin ngantuk tuh obat-obat itu. Biasanya sih bahaya ya. Ya meskipun ada aturannya sih, sesuai dokter katanya ada anjurannya, namun tidak salahnya jika kita pakai yang lebih aman, yaitu dengan pengobatan tradisional tanpa harus beli. Bisa kalian cari aja di kebun ya, kalau punya sih. Kalau nggak punya bisa mintalah ke tetangga kalau di kampung ya. Kalau di kota mungkin harus beli ya, emang di pasaran. Nah itu aja mungkin ya, sedikit pembahasan dari manfaat dari jahe ini untuk mengobati batuk ataupun pilek ya. Jadi insya Allah dicoba aja ya, namanya juga ikhtiar. Tetap kita harus yakin kesembuhan datangnya dari Tuhan atau Allah. Dan jangan lupa juga sebelum minum disertai dengan doa pastinya, baca basmalah atau gimana gitu. Oke, itu aja, mungkin semoga bermanfaat dan semoga yang nonton ini yang lagi batuk semoga sehat ya. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.